Aski jayp'ukipana yatichiri. Nayan sutixax Cintia Marlene Casas Mamani ukawa. Nayax Achakach markiri yuriritwa. Jichhürux nayax aymar laxrat arsuwayä markaxata, Bolivia markaxat, El Alto markan, jaka markaxat. Jichhürux kawkhanak jakta ukat markan arsuñ munta. El Alto Bolivia markan walja qamir yänakaw utji. Ukanakax akanakawa: qullqichäwi. Alto markax qullqi tuqix jach'a jach'a markanakat mayniriwa. Qullqikitapaxa sector comercio, sector transporte ukanakawa. Ukatxa mä juk'a pachana industria ukhamarak utji, recursos minerales, infraestructura, aeropuerto internacional ukax mä jach'a uyu utji, ukax exportación de mercaderías, ukanakatakiw jach'a mistuñ thaqinakat mayniriwa. Ukhamaraki utjiwa mä jach'a qhatu, 16 uru La Paz phaxsi feria, ukham uñt'ataw, ¿no? Uraq pachan jach'a feria ukanakat mayniriwa, Millón Cementerio ukhamaraki. Ukax mä monumento ukhamawa, ukax mä ukhamaw justicia, ukat libertad, ukat ch'axwañataki ukhamaraki. Bolivia markanxa walja sarawinakaw, sarawinakas utjarakiwa. Phunchhäwinaka Bolivia markan kunayman jach'a phunchhäwinaka utji, jach'a phunchhäwinak carnaval Oruro, jach'a ch'ama mantaña, Ch'utillos fiesta, Urkupiñ mantaña, yaqhanakampi aka jach'a phunchhäwinakax católic, ukhamarak indígena sarawinakampi mistutawa. Ukatxa kusisiñampi, saminakampi, ukhamarak isinakampi isthapisipxi jakanakax. Ukhamarakix utjiwa taqi santonaka. Aka sarawinxa jiwatanakan almanakapa, 1 uru noviembre phaxsit akapacha kutxapxi. Familianakapam chikachasiñaptaki sasaw jaqinakap parlapxi. 2 uru noviembre phaxsit cementerionakaw khitir almanakar sarapxi jaqinakax. Ukhamarak utjarakiwa Pascua, Semana Santa ukhama. Semana Santa jaqinakax munañaparjamaw ayunapxi ukat manq'apxi, manq'anakax, ukhamarak markapar kutapxi, sarapxi, anatir, pelota anatir sarapxi, ¿no? Ukhamarak utjarakiwa rito ñatitanaka, coca, jani coca, akulin coca, aruntawipa Bolivia markanx, juk'amp aruntasiña ampar luqt'añampiwa, yapuchaw uka tuqi utjarakiw, jilïr achunakax ch'uqi, avena, jawasa, remolacha, cebada, tarwi, q'ala cebada, ukham utji, ¿no? Bolivia markan wali suma uraqiwa, jach'a suma uraqiwa. Ukham parlañ munta jach'a yatichiri Roman Pairumani, yuspagar, jallalla.